Октябрь һарада улас дотор заншалта болоһон буряад хэлэнэй габшагай һара эхиеэ татанхай. Энэ ушараар Буряадай гүрэнэй ехэ һургуулида «Буряад хэлэнэй үдэрнүүд» гэһэн хэмжээ ябуулга үнгэрбэ. Энэ үдэрнүүдэй үедэ элдэб хэмжээ ябуулганууд үнгэрдэг гээшэ. Тиихэдээ тэдэмнай юун бэ гэхэдэ, онлайн олимпиада, элдэб тэрэ уран уншалгын шүлэг, уранаар уншалгын мүрысөөн гэхэ мэтын хэмжээ ябуулганууд. Иимэ хэмжээ ябуулга эндэ жэл бүри эмхидхэгдэдэг. Эндэ ехэ һургуулиин бүхы оюутад, багшанаршье хабаададаг юм. То есть вот этот месячник, он будет посвящён в основном таким активностям, где будем популяризировать, рассказывать про бурятский язык среди наших студентов. Тус хэмжээ ябуулгын нээлгэн оюутадай дуу хатарай тоглолтонуудаар шэмэглэгдээ. Мүн лэ һайндэртэ дашарамдуулагдан, багшанар болон оюутадта баярай бэшэгүүд барюулагдаа. Буряадай гүрэнэй ехэ һургуули энэ «Буряад хэлэнэй һайндэр» гэһэн хэмжээ ябуулгын үүсхэгшэдэй нэгэн юм. Аяар 20-ёод жэлэй саана бии болоходонь, тэрэл жэлһээ эхилээд лэ манай ехэ һургуулиин оюутад тон эдэбхитэйгээр хабаададаг, мүн тиихэдэ үүсхэл гаргадаг өөһэдөөшье. Эгээ эдэбхитэйгээр хабаададаг мүрысөөн гэхэдэ үхибүүд, мүрысөөн бэшэ, хэмжээ ябуулга, интерактивна талмай гээд болодог. Габшагай һара хадаа буряад ороной соёлой баялиг бэхижүүлгэдэ, ургажа ябаһан залуу үетэнэй дунда түрэл хэлэндээ һайн хандаса хүгжөөлгэдэ хубитаяа оруулһан удха шанартай үйлэ хэрэг болоно. Арюна Чимитова, Валерий Дамбаев, Буряад ТВ.